Ruáingga zatiré, Ruáingga koumoré ekkán hóbor hoitó mone hoór. Ze hóbor nizor hañsé foóñiccé goi. Ze hóbor dokumint loi adde hoibá zunde hotá. Ruáingga koumoré, Ruáingga koumor nam uddá añza felibálla kucíc goijjé dé manúic. Ruáingga koumor zatir nam uddá añza felai dé héndilla duniyaré hamús gorai aijjé dé manúic. Iín cóu beggín. Ruáingga koumor jenosaid ammú sui gorónor baade Gambiyaye jenosaidor kes yián loi Gambiyaré uddá muúmikká aitó nódode. Héndilla gorí yadde dúka diyé dé manúic. Duniyar mazé Iurópor mazé tuáñra dáiye goi, dáiye goi. Aziya añárar mondú buzí de mazé edún manúic Moge mari nofaittó. Tóile Ruáinggar nam duniyaye ho bosór uddá muúnti yiánti onorattí monot asé né? Ruáingga zikir gora uddá feli di. Iín goijjé dé hone? Mui tuáñrare hoómde iín goijjé dé hone? Tuáñrattí híyan goríyatte tuáñra faiyé dé ki? Mog loi millila dé hétolla né? Mog loi millila dé hétolla. Mog loi milat mazé military loi Moge maramari gorír buli hoi, uñgultí dé military marer. Lekin ítara buzí de ónloti Mongdu uddá Ruáingga koumoré ze durot faiyé hé durot mari mari fara uddá dóngco goijjé. Te tuáñra ki goijjó duniyait? Mog loi milló. Mog loi milonor baade Ruáingga koumoré de hótom gorí diyó. NGO ókkolótti de tani tani foicá loiyó. Hére foicá loi loiyó Bangladecóre rasta yián cíkaiyó. Hóbor dán no, Muhammod hotá iínoré zodi golot buzódde óile. Bangladecóre rasta yián cíkai, muúnti 1 mac ar 2 mac asé. Inus sorkar hoddé íba. Búror mazé zitibó né no zitibó, tar det hótom ói zaibói goi. Te zedin búrottí aibó, ítar det hótom ói zaibói. Hítare fet boraiyó. Kiyólla tuáñra zaga loibálla. Mogor yián dite kamiyab no. Mog loi miliyade Ruáingga koumoré hótom goijjó. Gorónor baade Iuróp Amerikar mazé boitai zedún duniyar mazé Amerikar te yián ethnic cleansing genocide de elan goijjíl. Yiánore añza felibálla hodún kucíc goijjó. Kucíc hodún goijjó. Híya baade refugee kemor mazé zedún manúic mara faiyó, híin dokumint loi hoidde hotá, dokumint niyalai diyó muúnti, piyan sain goríba de maincé. Muúnti dokumint niyalai diyó. Tuáñra ICC kurór mazé ham goijjó buli hoi. ICC kurór nam dóri. ICC kurór atihar mo hoi uddá no faró. ICC kurór honó taluk uddá nai. ICC kuróre andár gorí felibálla, Ruáingga nam añza felibálla, genocide añza felibálla. Híyan tuáñra ekkuare duniyaré gúinna aijjó. Híndilla dúka diyó koumoré. Buijjó né? Dúka dite dite. Buijjó né? Ruáingga koumoré refugee kemor mazé monor issá mozin, monor issá mozin tuáñra Ruáingga koumoré maijjó. Híndilla dúka. Maranor fore tora tora. Buijjó né? 25 August de muúnti foóñsar gái. Mog loi de kamiyab no. Gar uore de hosúri aigiyé goi. Honíkkare abas niyalaitó no do. Buzí de maincótti abas niyalaitó no do. Mondur maincótti abas niyalaitó no do. Ya keén goijjúm? 25 August foóñsar gái. Zettót mazé Ruáingga koum refugee kemor mazé 25 Augustor mazé tuáñra beggín hoóde toiyar ó. Protest goró. 25 Augustoré mano. Añára yó hoóde aiyír. Héen hoi Ruáingga koumoré la tar baade tinnúa manúic tuilló. Hontí? Refugee kempottí. Ín har felain? Ín har felain? Tuáñrar ká, tuáñrar mukótti Ruáingga héen hoódde no ni? Tuáñrar sóic túra nam loibálla bóli oinno oinno midiya ókkolor mazé zai atikka atikka intarviu do. Ehón hín midiya ala ókkole hín no lo. Furan midiyar mazé hotá hoiyé de hotá hín tuli ano. Hár cenele, hár zagar mazé hín duñro. Ehón hé midiya hínor mazé tuáñrattú intarviu dibolla honikka no siné ar. Ar honikka no siné tuáñrare. Toi tuáñra doura goijjó Bangladecót. 25 Ogostoré manat de yíanor mazé gura koumoré Bangladecór sorkare ki diyé, hósola diyé. Tuáñra yíanoré protest goró, Ruáingga koum buli hoi. Kiyólla Ruáingga koumor de añza felaiyó tuáñra. Ruáingga koumor nam de añza felaiyó. Bangladecót asé ciyar. Ziyán añárar Busidongor Mondur mazé manúic maijjé. Hín tuáñra diya faiyó de manúic. Mogoré fúañti mili Bangladecór zaga Mogoré tuáñra diya faiyó de. Noóle hoitó hoó Muhammod Yunus sábore. Hoitó hoó na? Te tuáñra Ruáingga koum duniyar mazé sáf gorí añza felaiyó. Añza felonor baade tuáñrattú háribar har honó ekkán zu nái. Jenosaidor kes, lóme Ruáingga zikir nogoríbolla, jenosaidor kes monti boyan nogoríbolla. Te monti ki óiye, hosúri de óiye goi, Mogode manúic mari felaiyé, militari de ekcon loi aiyér ehón, ya keén óibo? Hóde rifuji kemor mazé asé de manúic inore Bangladecór hósola di. Manúic inore hósola di, zobinot lamaba, protest goraba, Ruáingga nam ano hátin. Kiyólla baijjot gorom gora forer. Añára así buli hoi adda sabut diya forer. Rifuji kemor mazé añárar issa mozin buddi manúic banaiyé, monor issa mozin. Here, Bangladecór institute mazé sáñt diya forer. Noóle dóra hár biyaram. Noóle biyaram de dóra hár hámaka. Mane, toi iín keliyar fua gori tuli ainné. Tarik hoiyé de. Tuáñra mor monti aiyó. Tuáñra goijjó de ki iín? Jenosaid loi tuáñrar loi honó fettek nái. Jenosaidor kes goijjé tuáñra hoiyó no faro. Yá baade yó tuáñra lumiyolla tuáñra zasé jenosaidor kes goijjé buli hoi. Híin loi faldi faldi koumoré duk ekla diyó. Eto dilla mabala ekla goijjó. Amerikanor state de jenosaid elan goijjé, híanoré añza felibolla, Ruáinggar namoré añza felibolla, nizam mari kéla goijjó. Tuáñra ham goró héen goddó no ni? Iín hone goijjé? Eé? Rifuji kemor mazé 25 Ogostor manar buli hoi. Tuáñra here lamiya de Muhammod Yunus loi adde zasé miting gora forer buli hoi, kiyólla zai adde here. Boro hoi goi de tuáñra. Iínor mana adde kahani ki iínor? 25 Ogostor manar koumoré uore lamai di, beggúnore hósola di, guzara bai, ekka añára zai Muhammod Yunus loi adde Bangladecór Yunus loi fúañti tiyai miting gorí hotá hoi. Añára foto mari ekko. Añára fúañti así en hobaniri. Noiya sáni Ruáingga zatir bútore gola foredde. Noóle de akkunti un puaor asum beggín. Hotá beci, beci asé. Hotá beci. Tin din tin rait hoó foribo hotá iín. Mui ekkán ekkán niyalain, mui Mogoré hotá no hoim ar. Mui ekkán ekkán niyalain de hotá. Killi fottí. Buijjó né? Ze duk koum loi goijjó, zobin loi goijjó, meri loi goijjó. Óine? Tóile jenosaidor mazé mabala kes honnán loi aiccé? Nettown Senar mazé keéngorí maijjé? 25 Ogostot keéngorí maijjé? 2016 keéngorí maijjé? Iín mui keéngorí hoi farim iín? Iín mui keéngorí hoi farim? Tuáñra Ruáingga añza felai de yían. Jenosaidor kes lóman nam zikir no dile bolla tuáñra kucit goijjó de yían. Foicá hodún háiyo? Hodún loiyo? Mog loi kiyólla millo? Tuáñra de dóngco ói giyó goi. Koumoré de dóngco gorí felaiyó. 25 Ogostor zettór mazé aiccé, tuáñrattú hákkal háñsuri Bangladec aá forer. Zolti gorí aá forer. Muhammod Yunus loi adde ki goijjum ar. Toratori miting gorí koumore fiilor mazé 50 kosore manibolla lamai de. Óde óde koum sabut diye, hoto dóilla koum asé. Sabut diye. Óine? Toi Yunuse ki goríbo diya? Bangladecor Yunuse ki goríbo hoó? Íte hoibo de ki duniyare añí bezaiyum boi. Asiyanor nam dóre. Asiyane ki goríbo? Há? Tuáñre Rohingya hone dibo, tuñí Rohingya honde loiba hok? Tuáñr Rohingya hone hótom goijje, hone añza felaiye? Duniyatte hone añza ibálla sunza gorí dine siyanore banaiye? Jonisaidor kesore hamuc gore hone ijje? Ín goijje de hone? Hotá de bicí ya, keén goittum? Dumbalor sorot mazé fecak goijje man. Dumbalor sorot fecak goijje man dare. Buijjó né? Ki goríba? Zobin meri lo poneso. Íne 25 Ogostor mazé Mog loi mili tiañ foicá hái baade duniyar mazé itará ze felain uggúa loiyé. Walla billa tilla. Dok cok. Hoódde ki tuáñra, tuáñra zatilla buli, tuáñra hangoror hoódde buli hoiyé de koumore edún duka kela diyo. Edún bura hangala goijjó tuáñra. Añára agode tuáñrare hóraf no hoiyum. Tuáñrare luksán no hoiyum. Lekin Rohingyar kalcar loi adde Rohingyar jonisaidor ke loi tuáñrar loi honó seng nai. Tuáñra, tuáñr bura ham kela goijjó. Ó, tuáñratte amotto yíanor uore, Rohingyar uore adde, Rohingyar jonisaidor kesor uore. Tuáñra goijjó buli hoi. Tuáñra Bangladecor doura goródde, doura gorí tuáñra koumore refugee kemor mazé eéngorí hó hó beggúnore fal dabo de yían kiyólla? Kiyólla fal diya bái de? Fal diya bái tuáñra doura kela goijjó? Bangladece eéngorí ekkán ekela diye koumore? Wajá ki? Tuáñra zaiyé de toratori Yunus loi adde mitin gorí. Tora botara kela eéngorí dahór? Mane ki? Hodún háiyo tiañ? Yunus loi udda mili ho kuti tiañ háiyo, ho miliyar tiañ háiyo. Rohingya koumore dóngco gorí, zan hótom gorí. Tuáñra zobinor koum ne naki Rohingyar zatir koum? Rohingyalla ham goródde ne naki zobinolla ham goródde? Honnánor mazé ham goijjó hoódde tuáñra yíanor mazé ekkán zinis. Ham goijjó de zinis yían ekkán duniyar mazé ripot ekkán tuáñra, ekkán zinis yían aní faro né sóo hoódde. Tuáñra ki ham ham goijjó? Tuáñra zere zaiba zo, zere hoiba ho, zere konfarens goriba goro. Konfarens yíanor ekkán ripot aá foribo. Tuáñra añár yadde ham goródde, jonisaitolla ham goródde, Rohingya koumolla ham goródde, ofisot ham goródde, duniyat ham goródde, ekkán dokument aá foribo. Duniyar mazé ekkán hotá asé de ki, ekkán hotá asé, bát háito boile insanottú fanir golac lage. Bana bát háile no óibo. Bát háito boile fanir golac hámaká lage. Górwalottú fanir golac íba ketori loi adde fani monte aní era foribo hámaká. Híyan óilde dokument. Mui bát hámor né, mottú hámaká fani zorurot óiye. Tuáñra ham goródde óile, ham goijjó de manúic óile, Rohingyare hañsai no felodde óile, jonisaidor kesor mazé nam loi adde zade tuáñra zade duniyar mazé manúic boni adde Rohingyalla zodi ham gorór buli hoódde óile ekkán duniyar mazé tuáñra aziya na tháu se nailoti. Tuáñra ekkán ripot honnánor mazé ham goijjó de hoi buli hoi, hon duniyatte hon zagatte aní adde Rohingya koumor monte dahái fariba. Mui aziya Rohingya koumore hoódde. Honnánot tuáñra ham goijjó. Duniyar mazé ene ekkán sinna de ki, ene lo asé de ki, tui honó ekkán hotá hoiyó, tuáñr result yíanor ekkán ekkán ripot niyolibo duniyaittú. No, ekkán result report hámaká niyolibo. Tuñí ze honó ekkán doura goijjó, tuáñlla yían duniyar torofótti Rohingya koumor zatilla buli hoi, namor uore ekkán report niyole. Asé né honó? Asé né? Híndilla ham goijjé dé ICC court-ot, ICC court-olla Rohingya zatilla, híndilla report niyole dé manúic latthui asé. Latthui asé. Tuáñra Rohingya koumolla ham goródde no. Rohingya koumolla ham goródde manúic alok. Rohingya koumolla zobinolla ham no goró, Rohingya zatilla ham no goró, Rohingya namolla ham no goró, Rohingya zatil, Rohingyar nam yíanolla ham no goró, Rohingyar raitolla ham no goró. Rohingya genocide case hái dé yíanor adde Rohingya koumor namoré hótom gorí félaiye tuáñra Mog loi mili. Háribar zu nái, Monti refugee camp-or mazé Yunusor uddá loi hósala di Rohingya koumoré 25 August-or mazé Rohingya namolla ekkuare maincóre guzoitto hoó, añára aiyí. Añára Monti yíanti fiçotti táki, añára hoóde foriso di. Rohingya zatir bútore asé buli. Walla billa tilla iín ekkán uddá hotá misá hotá no. Rohingya koumolla ham goródde manúic no. Dóngco gorí félaibo refugee camp. Dóngco gorí félaibo saf gorí. Manúic iíne saf gorí dóngco. Busidong dóngco, añárar Monduye dóngco. Zar zar fun tete mari faribá. Zar zar fun tete mari faribá. Híndilla dukká manúic iíne tuáñrare manúic mari bái, refugee camp-ot tarár issá moto manúic tuli, Yunusor átot loi, Bangladecor ekkuare million million loi, Mog loi mili, Rohingya koumoré Busidong adde Mondure hótom goijjé né? Iín clear tottaza. Sundor gorí Monti añí ekkuare ham gorí nokkole aní adde clear gorí di. Ekkuare clear, ekkuare sabot. Ki hoiyé direct? Direct ki hoiyé hoór né? Ó Rohingya zati intezar goró. Mui tuáñrar Monti aiyé mor. Iíne tuáñrar zati ónor baade yó, iíne tuáñralla ham goródde no. Tuáñrare dóngco goródde. Tuáñrar zobine dóngco goijjé, tuáñrar Rohingya namo dóngco goijjé, tuáñrar genocide-or case-o dóngco goijjé iíne. Iín mottí Allar Kuran asé, mui Allar Kuran foijjóm. Mui zodi biccác dóri gorí adde hoó foredde óile mui Rohingya zatire hoóm de. Yá baade yó. Buzógoi no buzógoi, zanogoi no zanogoi, zobin fogói no fogói, mottú honór hañsé hañsé mui hoói dam né, tuáñra hótom ói giyógoi. Tuáñra hótom ói giyógoi. Buijjó né? Tuáñra hótom ói giyógoi, tuáñra hótom gorí félaiye. Manúic iíne. Zara balu borabor to tuáñra lakkán honí mikká ham no goré. Honó ekkán zagar mazé loicca mone, honó ekkán report niyalai no fare, honó ekkán report niyalai fare de zagar mazé tarar nái. Sirif e surot mabala loi tuáñrare hótom goijjé. Refugee camp Yunusor átot loi, Monti zettót mazé 25 August aiccé, yián loi adde, tarattú muúmikká 3 din baade aá forer buli hoi, Monti tuáñrare yián Rohingya koumor zati buli hoi, tuáñrare Yunusor áta akkuáre diya bái, hósala di hó hó gora bái né, Montir line areggúa loibolla. Montir line areggúa loibolla. Muúmikká giyé de yíanor mazé tuáñrare hótom gorí félaiye. Yar line areggúa loibolla doura goijjé. 25 August di, 25 Augustor mazé. Buijjó né? Yián aziya eddúrot turai de mor clip. Aiyédde háliya. Aiyédde háliya arekkán. Aiyédde háliya arekkán. Buijjó né? Rohingya koumore dóngco hone goijjé hoódde yián, aiyédde háliya mui tuáñrare arekkán dim. Rohingya koumore saf gorí biccót nac gorí félaiye de hoódde hondin. Rohingyar nam uddá aza félaiye de. Rohingya genocide-or uddá aza félaiye de. Manúic ín goijjé de hon manúic de yián. Buzí logói. Assalamu alaikum.